أستغفر الله العظيم. Nyan, meunyoe meunan nyan punca salah. Ka keumbali. Nyang peurtama manusia saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Atai saloh basa Aceh. Uroe nyoe taat, singoh taeun. Nyang ureueng saloh. Teuh geujak u meuseujid geumeuratéb. Bèk karu, ya. Bèk karu. Teuh geujak u meuseujid geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iteubiet ya bah, meukuboh-kuboh ya bah. Rupanya teuh geuwoe meuseujid geujak ngon silop Swallow, teuh geuwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh geuteupeue silop neusôk, ban geu-eu ateueh silop geukheun, "Op, meutuka." Meutuka. Swallow ngon Mirado meutuka. I gob biasa meunyoe meutuka tasaban-saban, Swallow ngon Swallow, lumbôi 10 ngon lumbôi 11 meutuka. Sama, Mirado ngon Mirado, lagèe meutuka Honda Vario ngon Vario. Warna itam-itam, nyoe putéh-putéh. Meutuka moto Avanza ngon Avanza, Pajero ngon Pajero, nyan barô meutuka. Ma meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, pane meutuka ngon? Kan pelecehan seksual, ya. Swallow 10.000, Mirado 400. Teuh geuwoe geukheun, "Op, meutuka." Lam pakan ngon Mirado bak muka geupuam tapéh. Nyan, nyan geuboh nan saloh. Meunyoe meunan, mudah-mudahan tanyoe jeuet keu ureueng saleh. Mi eu. Karena geutanyoe malam nyoe taakui sebagai umat Nabi, tapeugöt mulod. Keupeue tujuan mulod? Mulod nyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad. Meunyoe ngon tapeugöt mulod taharab syafaat bak Nabi, lôn tuan rasa hana musti peugöt mulod deh. Tameuseulaweuet beu le meureumpok syafaat Tuhan. Meureumpok. Meunyoe meunan keupeue cit peugöt mulod? Mulod nyoe untuk tabuktikan cinta geutanyoe kepada nyan, untuk buktikan cinta. Maka watèe takeumbali kepada cinta, takalon teuk Allah Taala, Nabi geutanyoe teungku geujak cok seumbahyang, watèe geujak cok seumbahyang bak Isra Mi'raj, rupanya seumbahyang nyoe keuh ngon seumbahyang nyoe Allah geuyue bak geutanyoe supaya Allah toe ngon geutanyoe. Dan tanyoe nyang seumbahyang toe ngon Allah, meunyoe ka toe ka cinta kepada maka ci kalon. Ngon seumayang nyoe Allah beugeuakui geutanyoe sibagai hamba. Nyoe nyang peunteng. Seumayang nyoe nyang taibadat nyoe, Allah beugeuakui geutanyoe sibagai hamba. Maka tanyoe uroe nyoe malam nyoe meusti tatanyong, soe tanyoe malam nyoe? Soe droeneuh? Geujaweueb, "Lôn hamba Allah." Tanyoe uroe nyoe bak meungaku hamba, tapi Allah geuakui tanyoe sibagai hamba. Nyoe nyang peureulée tanyong. Mengaku siapa pun bisa, tapi untuk diakui, nyoe nyang payah. Contoh, Nabi Muhammad geuakui lé Allah sibagai hamba. Nyoe Allah akui. Maka ci neukalon ayat, "Subhanalladzi" nyang bak ceurita Isra dan Mi'raj. Malam nyoe tameuceukat keu Isra walaupun treb mantong. Ci neukalon ayat jih. Nyoe ureuëng beuet muphom nyoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Hamba meutuléh. Sebenarnya yang Isra dan Mi'raj nyan Nabi Muhammad. Ayat nyoe meunurot tanyoe, meunurot ulée tanyoe, sang leubeh cocok meunoe ayat. Nyoe hana ragu teuh. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Meunyoe meunan ka hana meugabuet. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Sebab yang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi bak ayat nyan hana geutuléh Nabi Muhammad. Meutuléh, "Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya." Ma meunyoe hambanya, itanyong bak tanyoe lé ureuëng, "Soe droeneuh?" "Hamba Allah." Sang-sang kon mandum tanyoe na Isra Mi'raj, tanyoe meusigoe mandum ngon Nabi Muhammad. Itanyong meuceurita hana tadoa. Ternyata Allah geuakui Nabi Muhammad sebagai andai kata Nabi Muhammad geuprotes bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn, ya Allah, Muhammad inan. Neutuléh, ya Allah, nan lôn." Sunggoh geubalek lé Allah ayat nyan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi watée geutanyong lé Allah, "Muhammad, lôn tuléh nan gata?" Bék. Nyan ban hinoe keuh deuh that Nabi Muhammad nyoe ureuëng nyang leumbut, ureuëng nyang khusyuk, ureuëng nyang hana peureulée beurayeuk, tapi nyang musti tapeurayeuk lé geutanyoe. Hana sifeuet teukaboe bak Nabi. Nyan eu Nabi, keuneuk tuléh lé Allah, bék, ya Allah, meunyoe nyan neuakui sibagai hamba-hamba tuléh. Itanyoe uroe nyoe teungku bak undangan ituléh lé gob saboh huruf hana ituléh, han tajak kadang-kadang bak undangan gob. Tuwoe ituléh DRS, lakée meu'ah. Tuwoe hana jak. Meunyoe roh yôh inan geutanyoe tuwoe ikheun SAG bak ujong, sarjana alam gaib. Tuwoe ikheun MM ujok. Sidroe Teungku Haji ka lheueh geujak u haji, tuwoe tuléh H, hana geujak bak undangan gob. Itanyong Teungku Haji hana neulajeng, hana neujak bak undangan, geuseuôt hana keunong. Na Teungku Haji lôn jok baroe bak hajah undangan. Kon lôn. Meunyoe lôn peue payah ituléh H saboh. Itanyoe peureulée that beuituléh haji. Padahai watée tapareksa biet-biet kadang cit kon haji tanyoe hantu. Nabi Muhammad ku hana. Nabi Muhammad na tom ihôi haji lé ureuëng? Hana. Na tom neudeungoe ureuëng pidato meunoe, "Seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe, Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Na? Hana, atau ikheun haji. Abu Paya Pasi, ka Abu Paya Pasi ju. Hana ipeugah-peugah haji. U haji geujak, lagée tanyoe jak u Idi. Tiep-tiep uroe jak u haji, tiep-tiep uroe Abu Paya Pasi u haji, keudeh u haji, hana ihôi-hôi. Abu, ihôi Abu, Abu Paya Pasi, ka habéh urusan. Abu Tanoh Suci hana pre-pre jak woe. Itanyoe nyang keu tanoh hana tawét-wét. Ka. Soe lom nyang geuakui hamba lé Allah, Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim geubi kibaih domba unta lé Allah cukup jai, jai that-that. Andai kata musém jinoe ku, sungguh moto Nabi Ibrahim ku meuribée moto. Meunan lah, Alphard na, Hummer, macam-macam moto mewah that jai. Karena watée nyan galom moto, unta kibas domba. Geudong Nabi Ibrahim ateueh bukét, sira geu-eu teungoh ipeurabée nyan mandum ku, geumeureuek meuzikir keudroe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan bak babah hana pri-pri. Neukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, Ibrahim hana tho babah bak seubot nan Droeneuh ya Allah, karena Ibrahim kaya ya Allah. Nyoe sang kira gasien sang han ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, nyan kon lagée gata duga. Meunyoe han patéh ciak meureumpok Ibrahim, beuleubeh toe jak kalon Ibrahim kiban nyang beutôi." Nya, meunan. Maka na bahasa ureuëng tuha jameun inoe di Bantayan Barat, jak beutroh kalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até. Beudôh malaikat, "Oh, meunyoe lagée nyan neupeugah ya Allah, neubi idin lôn jak meureumpok ngon Ibrahim. Silakan." Beudôh na malaikat peuhi droe lagée manusia, hana geuteupeue lé Nabi Ibrahim nyan malaikat. Jak meureumpok bak Nabi Ibrahim, geukheun bak Nabi Ibrahim, "Assalamualaika ya Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Ibrahim, na lôn. Numpang tanyong." Nabi Ibrahim geupike ureuëng biasa. "Nya, nyoe unta kibas domba nyoe mandum nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah siat nyoe bak jaroe lôn." Nyan jawaban Ibrahim. Cit Teungku pike, nyoe jawaban nyoe payah that-that tateumeung. Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe, teuglang malaikat lagée robot habéh baterai nyoe. Teuhah babah malaikat, hayeue jawaban. Hana meunyoe ureuëng muphom. Bak geujaweueb nyoe ata Allah. Na ureuëng jaweueb nyang lagée nyan? Itanyong-tanyong soe po Honda nyoe, ata lôn taseuôt, padahai ata mak tuan teuh. Soe po blang nyan ata lôn, padahai ata gob tagala. Soe po rumoh ata lôn taseuôt, padahai rumoh gob tasewa. Lakée meuáh para peujabat. Sidroe peujabat geujak ngon moto, itanyong lé gob, "Pak, soe po moto nyang plat mirah, Pak?" "Ata lôn," geuseuôt. Geujeuet seuôt ata lôn. Padahai watée tapareksa ata rakyat. Kan geutanyoe pake bak cop-cop nyan jok keu geuhnyan moto. Tapi soe na seuôt nyoe ata geutanyoe beusama. Langka ata nyan han tateumeung. Maka nyoe keu teugleng malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh." Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, aci puja Allah sigoe." Geuseuôt lé malaikat, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Ban geudeungoe Nabi Ibrahim, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Hai, bék saboh cok, 10. 10 boh jeuet cok." Aci kheun sigoe teuk, kheun lom malaikat, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Seuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok droeneuh. Siteungoh nyoe cok droeneuh." Ci kheun sigoe teuk. Geukheun lom sigoe teuk, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geuseuôt lé Nabi Ibrahim, "Mandum jicok droeneuh. Awak-awak jaga cok." Na ureuëng meuseudeukah lagée nyan? Han tateumeung nyan. Beudôh Nabi Ibrahim geukheun bak ureuëng jaga, "Hai ureuëng jaga kaméng, unta, kibas, domba mandum, mulai saát nyoe, deutik nyoe, lôn hana urusan lé ngon awak droeneuh. Lôn keumeujak woe, ubena mandum nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe. Ho nyang geuyue paroh, ho nyang geuyue ba, peue nyang geupeurintah lé ureuëng nyoe, neupatéh peurintah ureuëng nyoe. Ilôn ka lôn jak woe." Beudôh Nabi Ibrahim jak woe. Teugleng lom malaikat. Ingat malaikat gawat. Hayeue. Meugeuhôi teuk lé Nabi, geuhôi Nabi Ibrahim lé malaikat. "Ibrahim, Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, hana lé, ka abéh, taloe-taloe bak awaknyan mandum." "Ibrahim, tadong ilée." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe peureulée weu, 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 jak cok." Nyan ban cara meuseudeukah. "Hai Ibrahim, kadong ilée siat." Geudong Nabi Ibrahim, puta. "Ibrahim, lôn malaikat. Lôn hana makan minum, Ibrahim. Lôn hana meuhajat sapeue-sapeue, Ibrahim. Man meunyoe tajok keu lôn ho kuba, Ibrahim. Tacok keudeh pulang." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Tugaih lôn tugaih jok, tugaih droen tugaih ba, bék tanyong tugaih ba. Lôn tugaih jok, ka lheueh lôn jok. Cok." Meususah cit lom malaikat. Brat lom susah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, pakon gawat, ya Allah? Pakon gawat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Kulakée saboh mandum ijok." Saboh geulakée mandum ijok. Tanyoe mandum ilakée saboh tajok. Tajak u meuseujid taba dompet. Allah geulakée meuseujid hana gét. Allah geukheun bak tanyoe, "Hai, ata lam dompet kah nyan jok ju keudeh mandum." Mandum geulakée lé Allah, tapi tajok keu Allah pane. Lagée awak nyan plak tabuka dompet, ya, ban taeu ôn mirah, ôn 100, nyan lagée keunong lém setan ju maté ma hai ju biet. Ôn 50 tatarek nyan pih hai teubiet. Ôn 20 hai teubiet. 5000 payah hai teubiet. Tapukiek, tapukiek, tapuliek, tapuliek. Meureumpok nyang na gamba ureuëng mat parang nyang na. Ah, nyang keu nyan, siap gulong-gulong, nyan tôb lam. Bismillahirrahmanirrahim. Muphom ka khusyuk that, padahai cit 1000 peue khusyuk ma neuh. Na 2 buleuen tanyong lom, hana peugah-peugah meuseujid lé, peue péng ka ipajoh panitia, nyang 1000 kiban cara tanoh pajoh. Igob nyang jok 200 juta, hana meuitanyong pih na neupeugah peue hana. Itanyong nyang jok 1000, nyang keu tanyoe tukang teunak panitia meuseujid. Nyan, maka meupikeran malaikat. Geukheun lé Allah Taala, meunyoe meunan peugah bak Ibrahim tiga malaikat, yue cok pulang, yue meuseudeukah keudeh mandum. Nyan, geutanyong lé Allah Taala, "Hai malaikat, singoh-ngoh lom keunan?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, u Bantayan Barat lom." Ka, maka wajar nama Nabi Ibrahim dan nama Nabi Muhammad teuba dalam seumbah, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ali nyan kama sallaita ala Ibrahim." Nyan, itu hamba Allah. Meunyoe meunan mi, lam seumayang, ci kalon. Allah geukalon manusia lam seumayang, ngat geuakui geutanyoe lé Allah sebagai hamba. Ada tiga penilaian Allah. Lhée macam geunilai lé Allah dalam seumayang keu geutanyoe, nyan baru cinta Allah kepada geutanyoe. Aci deungoe mi nyoe, beuôt-beuôt malam nyoe. Ha, enteuk baru tapeugah cinta keu Nabi. Rukon seumayang 13 peukara. Dari 13 nyan terbagi kepada lhée. Atau meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok kepada lhée peukara. Ci deungoe malam nyoe geulantoe tabeuet ju sigoe. Rukon 13 geubagi lhée, meunyoe meunan nyang peurtama na rukon kalbi, nyang keudua na rukon qauli, nyang keulhée na fe'li. Kalbi até, saboh rukon nyang iduek bak até, puta niet. Niet. Maka geukheun lé ureuëng awai, meunyoe gét niet ngon kasat, laôt darat Tuhan, maka iduek kasat ta'rad ta'yin. Ka niet. Nyoe niet lam até teungku. Sidroe ureuëng geudong seumayang geukheun, "Usalli fardal maghribi." Nyan nyoe niet? Kon. Man puta usalli nyan teungku, nyan lafai niet. Nyang niet pat lam até. Kiban niet, niet hanjeuet tapeugah. Nyang teungoh taseumayang nyang keu nyan taniet. Untuk tapeugah ngon babah, meunyoe peugah ngon babah kon keu niet, nyan ka iboh nan rukon qauli peugah ngon babah nyang lam até. Soe nyang na teupeue? Nyang po até dan ureuëng nyang peugét até. Soe nyang peugét até? Meunyoe meunan niet nyang na teupeue ureuëng po até ngon Allah. Meusi teukeudi niet hana beutôi, ék geutueng seumayang lé Allah? Ah, meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon geutanyoe bak hati. Lôn tuan rasa mi, kon Allah mantong, manusia geukalon manusia bak hati. Manusia nyang kalon bak muka, anco dudoe. Artinya dudoe keucewa. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon sidroe ureuëng agam, kareuna geukalon ganteng, bak ganteng that, teududoe meuramah. Teududoe curhat di media sosial, bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Twitter, bak Facebook. Ban geukalon na teungku sidroe bak teungku geu-inbox malam-malam. Geupeugah bak teungku, "Teungku, lôn keucewa, Teungku. Teungku jeuet lôn curhat bacut. Puta, lôn Teungku keucewa." "Pakon keucewa?" "Lakoe lôn, Teungku." "Pakon?" "Kok brok até, Teungku." Teuh lakoe neuh ci neukirém gamba, pluk, nyimpan. Uma ganteng lagak, ganteng Teungku, até kok brok Teungku. Ilôn tiep malam, tiep malam-malam lhèe goe keunong poh rutin lagèe jép ubat batuk. Watèe geuteunak lôn sakét that, Teungku, trok bak ayah lôn lam kubu geuteunak, geuungkét ayah lôn, Teungku, lôn ku sakét, Teungku meutuwah. Lôn keucewa, Teungku, padahai jameun uroe jih na Teungku geujak lakèe lôn han lôn tém. Lôn cinta keu gobnyan, tapi uroe nyoe lagèe nyoe geupeugöt lôn, Teungku meutuwah. Lôn teulah, Teungku. Lôn keucewa deungon keuadaan, Teungku. Padum boh aneuk miet? Tujoh, Teungku. Apa nèk? Tujoh boh aneuk miet barô meunyeusal. Nyan nasi ka lheueh jeuet keu bubur, ka jeuet keu seulendé. Teunyata até nyang na gèt teududoe meuramah. Ci neukalon, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana kalon wajah tanyoe, hana kalon ganteng tanyoe. Pakon Allah geupujoe-pujoe Nabi Muhammad? Hantom peureunah Allah geupujoe Nabi Teungku, "Muhammad, gata ureueng paleng ganteng." Hana. Na tom peureunah? Hana. "Muhammad, gata ureueng paleng malém." Na geulét lam Quran lé Allah? Hana. Tapi Allah selalu geupujoe, "Innaka la'ala khuluqin azim." Muhammad, gata mempunyai akhlak nyang gèt, Muhammad. Akhlak Nabi luar biasa. Hana geupujoe lé Allah ganteng. Nyan, teuma nyang murah, nyang mantap, até gèt, ganteng lom, ya. Ya kan? Ci neukalon pandangan manusia, ikalon bak até. Nan deungoe lé mi bèk uteuk. Malam nyoe sebenarnya cit penutup sagai. Tugaih bak lôn baca doa sagai. Ah, dakwah sekali malam baroe. Ka? Ci deungoe. Neukalon Allah, manusia mantong kalon bak até. Hai mi, neubeudôh neujak bak jalan itam, meureumpok tutu reuloh. Bak tutu reuloh ka na pamflet. Meusi teungoh ipeugöt jalan, ka na pamflet, eh? Ituléh bak pamflet nyan, pamflet kuneng tulésan itam. Peue ituléh? Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan Anda sedang diperbaiki. Na aneh droeneuh? Na aneh nyan tulésan? Hantom neupeureumeun peue aneh teuma. Ilôn trok bak keunan tinggai ku. Kan aneh, tanyoe jak ngon moto, nyang mé moto supir teubleuet, nyang mé honda ureueng teubleuet. Ta-eu kan ngon mata. Adak meudeh ka ituléh, "Mata, mata, bèk neupet mata titi reuloh." Teudong moto ngon rem, teudong honda ngon rem. Adak meudeh ka ituléh, "Rem, rem, jangan lupa rem titi rusak." Tapi pakon urusan bak idong moto ngon rem, geukalon ngon mata, nyang ituléh hati-hati. Ternyata rupanya hubungan até. Meunyoe até brok, hana yum mata ko. Mata hana yum. Ituléh mata, mata, até brok. Idong peulisi seutôp, ho, ho, geukeumpôh, ho, ho, ma keubom geupupok. Geupupok peulisi, meusigoe peulisi maté gobnyan lam lueng geude. Até brok. Meunyoe gèt até syab geurem, heh geukhem, nyan até gèt. Nya kan? Ah. Maka ci neukalon, seulama titi rusak di dunia ngon hati-hati, hai, di akhirat na titi peue hana? Na, titi nyang teurakhir geuboh nan titi Siratal, buboh Mustafa ikah. Ikah meunyoe hana ka tu'oh seuôt, ka preh gob seuôt. Siratal Mustaqim. Rupanya bak titi Siratal Mustaqim na tulésan. Arab saban ngon tulésan bak titi rusak. Nyoe hana utusoe uroe jih na nyang ka leupah keudeh gisa lom. Peue tulésan bak titi Siratal Mustaqim, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Yauma la yanfa'u, uroe nyoe hai, hana manfaat kheun Allah. Malun, harta gata hana yum. Wala banun, aneuk keuh hai peuseulamat kah. Illa man atallah, keucuali gata barô meureumpok ngon Allah, biqalbin salim, até beugöt. Ureueng nyang gleh-gleh até, maka ureueng nyan nyang meureumpok ngon Allah. I donya nyoe meunyoe na ureueng gleh até, teungku, keuramat ureueng. Meunyoe na ileumèe, até gleh keuramat. Tanyoe uroe nyoe kok le tabeuet, droeneuh beuet, lôn beuet. Hai tem keuramat, boh pane tem keuramat, até brok. Até hana gèt. Lôn kalon tu ureueng-ureueng keuramat nyang pat rupanya rahsia ureueng keuramat. Até gleh that. Abu Kuta Krueng, kok gleh até. Tabeudôh tajak tameurumpok bak Abu Kuta Krueng geuduek geukalon u yup Abu. Haba hana geupeugah ngon tanyoe, na tatanyong sikrek geusot. Nyang geubeuet lé ulèe bacut, heh lé, tapike sab geupet mata, tapike peue teungeut geuh. Kan. Pakon hana geu-eu até tanyoe? Watèe geu-eu até tanyoe, teumbôs lam dada tanyoe tu. Geuteupeue até, geuteupeue buet geutanyoe lé Abu. Untông hana geukheun lé Abu Nek Awa keudeh. Nyan manoe junub hana sah lom. That hék kadang manoe-manoe hana sah. Nyan neukalon. Rupanya deuh kalon até. Nyang keujeuet lôn kalon ureuëng gak-gak até. Abu Ibrahim Wailang. Abu Ibrahim Wailang ya. Abu Ibrahim Wailang ijok seudeukah lé gob. Siap ijok seudeukah lé gob. Teuh ijok seudeukah geucok ju seudeukah gob. Culok ju lam kantong. Pluek ju. Cok péng gob geubalot-balot-balot pluek lam umpang. Geuba umpang lam umpang geupasoe. Teuk meurumpok gob nyang beuhe, "Abu, neubi seudeukah lôn, Abu." Geuculok ju jaroe lam umpang lom nyang geuramah ju nungku sab ju geujok. Na nyang geujok 500 ribée, na nyang siap teuh geuramah le-le, na ureuëng siap teuh meurumpok 2 ribée, nyang keu 2 ribée geujok, nyang seuubeh na. Hana lé kheun Abu. Nyan ban. Rupanya Abu geujok lé gob hana kalon, geujok gob pih hana kalon. Itanyoe bandua takalon. Ijok lé gob. Nyan sakét teuh teuma kalon. Bak rumoh sakét ka ipasang impus-impus mulai kan. Geukheun nyoe lé awai lé meukarat bacut aneuk miet pih hana i rumoh. Lôn jak gisa gét, nampak seudeukah bacut nyan tateumeung eu nungku impus bak jaroe. Mari bèk jok. Tinggai lé até, engka preh sakét kah nyoe. Meukuba han seudeukah. Aneuk eu tanyoe keuneuk maté mantong teuingat keu sakét gob. Akai até na gét. Nyan eu tajok lé gob, leubeh-leubeh meunyoe tajok keu lagée ceurita bunoe nyang keujeuet makan siap, siap, ta-eu, ta-eu, tapuliek, tapuliek. Ya. Maka nyoe rahasia nyang peurtama. Meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon manusia bak gét ha, satu, rukun qalbi. Ya, ni. Ci simak peugah Melayu. Bèk enteuk watèe woe enteuk peugah bak gob, "Teungku Wahid, ka peugah lucu, hana makna dakwah." Meunyoe dub na kupeugah hana makna, ka peugah kah. Geutak le ejek-ejek, geutak sakét até. Nyang keudua, rukun qauli. Meunyoe até ka gét beugét ba, kujeuet batok ikah lom ka salah lom. Ka deungoe tagoe peugah bak lalé. Beudeungoe, meunyoe gét até beugét ba, beugét rukun perkataan. Nyan neukalon. Maka baca beurôh lagée haba ceurita bunoe. Sidroe ureuëng geubaca meunoe, ci deungoe lom. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe lam seumayang lagée nyan bacaan, bateue seumayang. Meunyoe khutubah Jumat, khutubah bateue. Nyan, pakon ku salah bacaan. Pat salah? Ahad. Iji ahad dua boh tulisan, alif, ha, bak ujong tapeugét dai maté, peue takheun? Ahad. Tatuléh saboh teuk alif, ha, bak ujong bèk tapeugét dai, tapeugét ta dua boh titik maté, peue takheun? Ahad cit, ini kan dua boh ahad. Meunyoe meunan ahad enteuk maté dai kiban, keumbali keupada tajwid jameun, ata geupeurunoe lé Abu Chik keudroe, nèk keudroe jameun. Meunyoe maté ba tinggai, hai maté ba tinggai, beuek. Maté dai tinggai, aneuk meunyoe deuk ramé ureuëng sot, ci ulée keu pruet saja-saja. Maté ba tinggai beuek. Ulul albab. Bab nyan ba ipoh ba maté. Maka teugeubeuet lé ureuëng beuet, ci deungoe bak ureuëng nyoe nyoe. Ulul albab. Kan beuek ujong. Meunyoe maté ba, meunyoe maté dai beutinggai, "Qul huwallahu ahad." Nya beumeudeuk, "Allahus samad, lam yalid, wa lam yulad, innaka hamidum majid, idza hasad." Nya beumeudeuk. Meunyoe hana deuk, nyan ta maté, bateue. Bateue, bateue seumayang. Nyoe surah Abu Paloh Gadeng, watée lôn ikot beuet bak Abu Paloh Gadeng. Nyan, kala almarhum kan? Peugah kan? Nyan bék salah peubuet tu. Nyoe bék salah praktek. Ita nyoe biasa meununggu. Gurée saboh, kitab saboh, tapi di lapangan laén cerita. Lagée takbiratul ihram nyang beutôi kiban. Ci neukalon mi, lôn praktek. Ureuëng takbiratul ihram geupeurunoe lam kitab, watée tabeuet jaroe sab seutintang bahu. Ha, seutintang bahu ujong jaroe. Allahu Akbar, pat tapeuduek jaroe. Jaroe tapeuduek di miyueb dada di ateueh pusat. Jaroe uneuen ireugam bak nyoe, nyoe, bak kuak nyoe kheun jih, atawa bak, peue kheun, bak lhak basa Aceh. Nyan tamat. Lagée ureuëng maté keunan, ureuëng maté kan tanyoe peuduek jaroe kan? Ya, nyoe meunoe. Tapi ternyata di lapangan laén-laén ureuëng takbir. Na ureuëng takbir, watée geudong phon geuhayôn jaroe lé. Usalli. Usalli. Ya, lagée keuneuk grob bak waterboom nyan. Saboh. Na ureuëng watée geutakbir, akiwi lewat ukeue BO uneuen likot. Takeubi meuputa. Allah. Keuneuk akbar di sampéng. Lagèe awak keuneuk tarek rincong tadi. Dua. Na ureueng nyoe sang-sang ata lôn peugah nyoe, ata lôn peugah-peugah kan Teungku, lôn tiep malam bak galon, bak meuseujid lôn seumayang, rata meuseujid lôn seumayang. Na ureueng teugeun seumayang model lagèe tulak meuteumeu, geutulak lé geubeuet jaroe, geutulak ukeue. Allah, gatrek likot, akbar. Jameun na saboh aliran daerah Aceh Pidie, Teungku, daerah Pidie, tapi alhamdulillah jinoe hana. Model meunoe, Allahu Akbar, jaroe peuduek nyang keunoe bak dada. Bak dada peuduek jaroe. Lagèe ureueng sijuek woe cakée ngon. Hai meunyoe keu tapeuduek beurangkapat jeuet, tapi meunyoe tapeubuet, peubuet beugét, nyang beutôi lagèe jih. Peuduek di miyueb dada, di ateueh meunan. Meusti hana teuneuk peuduek sama sekali, sah, sah. Allahu Akbar, ju hana beuet-beuet jaroe. Jeuet cit, tapi meunyoe ka peubuet beubeutôi lah. Keupeue meunan teuh geupeubuet di lapangan. Nyang aneh lom, na ureueng entai geuteukeubi Teungku, geubeuet jaroe manyang lé ban 12. Geu-eu u langèt. Meugeupeutreun teuh, Allah, itreun bacut-bacut mata-mata itreun. Oh, nyang gura jaroe-jaroe itreun. Akbar. Keudeh jaroe bak Sony Ericsson jaroe. Entai geupeurunoe lé gurèe meudeh tapeubuet ka meunoe. Nya, maka Ahad tanyoe bèk salah peubuet, bèk enteuk meunoe. Deungoe dakwah malam nyoe, jak dong imum singoh. Ingat, amanah Teungku Wahid, asai maté dai tinggai deuk. Meusalah dipeubuet. Taka ju kulhu, qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe jak pajoh bu lé. Ka? Nyang keudua, pertama qalbi, nyang keudua qauli. Perkataan. Meunyoe meunan ka dua boh penilaian Allah manusia. Allah geukalon bak até dan geukalon bak babah. Meunyoe meunan, meunyoe gét até beugét babah. Nya udép tanyoe. Na ureueng geukheun, "Teungku, ijih Teungku babah meunan Teungku. Meunyoe babah kram krung, até cukôp gét Teungku." Hana gét bak Tuhan. Meunyoe gét até beugét babah. Na ureueng gét babah, até hana gét. Meunyoe babah, insya Allah, alhamdulillah, takbir, Allahu Akbar, até meuhantu blau. Ka, padum boh ka? Dua. Nyang keulhèe, ahli qalbi, qauli, fi'li. Puta fi'li, buet. Maka dalam seumayang nyoe Allah kalon buet nyoe meunyoe rukuk, na rukuk nyang sempurna. Teuh sujud, bak sujud nyan na anggota soe seumuplah? Hah? Hai mi, ateueh sujud na anggota tujoh boh anggota sujud. Nyan nyang hana beutôi anggota sujud, ci kalon anggota sujud, dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, nam. Tamah dua saboh, tujoh. Jaroe keunong bak tika, teuôt keunong, ujong gaki keunong, dua meujungkat, geutueng seumayang itu, han? Han. Dua keunong, jaroe keunong, teuôt keunong, ujong gaki meujungkat, geutueng itu, han? Han. Meunyoe hana beutôi anggota tujoh watèe ka sujud, ka preh, ipreh geutanyoe lé nuraka tujoh. Nyoe na misteri bak tujoh-tujoh. Al-Quran 30 juz, woe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam Al-Quran na ayat-ayat tujoh. Dalam Al-Quran na cerita aulia-aulia tujoh. Nyan eu keulebihan tujoh. Allah geupeugah geutanyoe geuyue seumayang, geuyue jaga nyoe anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Allah geupeugah langèt tujoh lapéh. Allah geupeugah bumoe tujoh lapéh. Allah geupeugah uroe tujoh uroe. Aleuh nyan eu nyang tujoh-tujoh. Aulia-aulia tujoh. Di Aceh nyang ithèe guha-guha tujoh. Meunyoe neujak u Langsa na teulaga-teulaga tujoh di Pusong. Di Sabang na sumur-sumur tujoh. Tujoh. Nyoe nyang bagian tujoh-tujoh. Neukalon bahaya nyang tujoh. Hana tupat keulebihan. Sidroe ureueng ijak itamong polisi sampai pangkat yang tertinggi tujoh neuk bintang. Tujoh. Ubat sakét ulèe nyang pernah terkenal bintang tujoh. Tujoh. Tajak u Medan, hotel yang terkenal, hotel bintang tujoh. Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, lumbôi Tujoh. Aneuk droeneuh that tinggai. Tujoh. Nyan nyang tujoh tujoh. Nyoe keulebihan nyang tujoh tujoh. Ahli nyan di Aceh pancuri teumasok di Bantayan Barat nyang ithée kan pancuri tujoh. Ada burông nyang ithée kan burông tujoh. Nyang tujoh tujoh. Hana tupat keulebihan nyang tujoh tu. Nya, meunyoe meunan nyang peureulée peugah ilée anggota tujoh. Meunyoe meunan ipreh lé nuraka tujoh. Meunyoe meunan hana beutôi buet teuh, jéh kalbi ka beutôi, até beutôi, babah beutôi, buet hana beutôi, geutueng lé Allah. Meunyoe meunan lhée macam nyoe beusinkron. Até beugét, babah beugét, buet beugét. Meunyoe meunan ada tiga penilaian Allah pada manusia. Nyan tuléh kah? Tuléh nyan. Ada tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama hatimu, kedua perkataanmu, ketiga perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Plak peuék ba status saboh. I miyueb tuléh teks Teungku Abdul Wahid. Bék tuwoe lah. Bék ente peugah status, "Aduh, galau banget malam ini." Budai lé. Nggak bisa tidur. Nggak bisa tidur keupeue keudeh bak status ka peugah. Ka lapor bak-bak jemok, kadang jemok le. Sakit kali kepala ini. Bak status. Keupeue bak status ida peugah? Ukeue dia bak tukang muka ubat aja. Ka, ci deungoe. Abok. Meunyoe meunan lhée macam Allah geukalon tanyoe, meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, peue beuna lhée macam. Nyang peurtama, kalbi, cinta keu Nabi ngon até, até beucinta keu Nabi, beutingat beusayang keu Nabi. Watée sayang keu Nabi, beusayang keu syariat nyang geuba lé na, nyan baru cinta keu Nabi. Bék mulod tapeubuet, syariat talheueh. Aurat tabuka. Ya, meunan jaga droe. Pertama, até cinta keu Nabi. Nyang keudua, cinta ngon qauli, perkataan. Kiban cara tacinta keu Nabi? Beuleu na ureuëng geumeuseulaweuet, tapi hana meurumpok pahala. Padahai meuseulaweuet nyoe, "Sallu alayya walau kana aryan." Geuyue meuseulaweuet walau dalam keuadaan ria. Ureuëng geugrob-grob seulaweuet lagée bak dike, meurumpok pahala. Nyan, meurumpok pahala. Ibadah han geutueng ibadah ria, tapi meuseulaweuet geutueng, geupeutroh pahala lé Allah. Geupeutroh keu Nabi dan geubi keu geutanyoe. Tapi hai mi meutuwah nyang han geupeutroh meunyoe salah baca. Nan tu'oh salah baca. Aci deungoe uroe nyoe, itanyoe teupeungaroh ngon irama. Karena irama gét bacut, hana taeu seulaweuet nyang ibaca. Ya, nyoe ka lheueh bak bacaan ka lheueh. Meunoe contoh. Aci deungoe mi, nyoe seulaweuet salah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan salah seulaweuet. Pat salah, nyan ka lôn tanyong bak Abu Manan, ban-ban nyoe dalam pengajian. Lôn tanyong bak Abu, sidroe ureuëng baca seulaweuet meunan kiban Abu, kiban, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Nyan, rupanya hareuem baca lagée nyan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca. Pat salah, lôn tanyong bak Abu. Nyan seulaweuet peue makam syair, peue makam doa. Itamong lam makam doa. Artinya, ureuëng seulaweuet teungoh meudoa hanjeuet angkat. Meunyoe bak syair jeuet. Lagée ureuëng geukheun, "Tala'al badru alaina." Nyan ureuëng preh Nabi watée nyan. Nyan mungken itamong lam makam syair. Tapi meunyoe meuseulaweuet nyoe doa. Toh salah geuh nyan, ci neukalon. Sallallahu ala Muhammad. Nyan mat geupeupanyang. Mat hana panyang. Nyang panyang nyan deungoe guna. Kita nyang bak ureuëng tajwid. Tapi gobnyan geupeupanyang mat. Sallallahu ala Muhammad. Ya, panyang mat ya. Padahai Muhammad maté kabeh. Nyang beugöt-göt, that le ka aneuk miet tanyoe meunan le. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan bak sallallahu alaihi wasallam dua boh salah. Nan teumpat salah. Nyang pertama lam, lam pi panyang, hanjeuet panyang lam. Nyang keudua salah, sallallahu alaihi wasallam, alai. Padahai meutuléh alaihi. Igat nyan ka gadôh hi, hi nyoe damir, igisa u likot. Gadôh hi, hana peue makna. Alaihi wasallam, alai geukheun. Nyan hék meuseulaweuet hana hi. Nyang keu nyan seulaweuet hana hi. Hana meurumpok paha. Nak phom mata lôn peugah? Nyang beugöt-göt ukeue ho nyang kheun-kheun seulaweuet bak-bak podium, nyang beutingat nyan. Bék peuikot irama ka salah. Nyang keujeuet lôn tuan pike, Seulaweuet mantap lagèe jameun ju keunan. Jameun kan watèe meuseulaweuet meusti geuyue beudôh ureueng, seulaweuet, nyan cara geuyue kheun meunoe. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Nyan ka jeuet lah. Habéh dah. Bèk sampai roh meualon-alon ka salah. Hana meureumpok, faham? Meunyoe meunan cinta kepada Nabi nyang pertama ngon até, nyang keudua ngon babah beuleu meuseulaweuet keu na. Nyang keulhèe, cinta geutanyoe kepada Nabi fi'li ngon perbuatan, buet. Puta ngon buet. Nya, peugöt khanduri, bukan hanya sekedar khanduri molod. Nyang leubeh peunteng cinta kepada Nabi, ikheun lé sidroe peunyanyi Malaysia. Nan teupat Malaysia? Malaysia nan teupat. Lewat Keutapang Mamèh. Kheun peunyanyi Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu? Walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Nyan cinta. "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan," beutajak ngon jih, nyan cinta. Dan rela berpisah jiwa dan raga, raga-raga tinggai. Raga seumpo meunyoe ka cinta. Buet meukat-meukat eungkôt teuh beungoh. Tapi karena malam Sabtu atau malam Minggu, ikheun lé inong, "Bang, hari ini Sabtu, Bang." Oke. "Besok Minggu, Bang." Oh, ka beutôi, tapeugah Jumat lom. "Enggak, Bang, kita ke Batu Ilik lah sekali." "Oke deh." Nyan kecil dah masalah. Singoh beungoh, irah ju honda beugleh. Ikheun bak raga, "Raga, kajak lé ku kah lé that." Barokon surée keunong éh kuba, kali nyoe barokon surée keumong kuba, kali nyoe keuneuk peukeumong surée. Pisah raga-raga jak ba surée nyan saboh. Ya, neukalon, meunyoe ka cinta, beutajak nyang beutôi. Aneuk miet muda iban tayan, na HP. Nyan lam HP na gamba Luna Maya. Watée malam ieu teuh Luna Maya. Icôm bak gamba. "Oh, Luna Maya, aku cinta padamu." Masam kah bèk? Rupanya HP nyan lam keutiek jih ka bunoe kon kiban masam. Bèk ilée meunan nyoe cinta. Pane cinta bertepuk sebelah tangan. Nyan kon cinta. Meunyoe cinta, peubloe leumo-leumo, peubloe tanoh blang, jak keudeh u Jakarta, jak meureumpok. Nyan cinta. Cinta geutanyoe kepada Nabi, bèk peugah, "Ya Rasulullah, aku cinta padamu. Aku mengharap kehadiranmu. Kapan engkau bawalah aku." Ah, peue peugah nyan? Kah pajan kajak bak Nabi. Bèk kayue jak Nabi keunoe. Hai mi, andai kata lôn tuan yakin 1000%, andai kata Nabi Muhammad malam nyoe mantong udép, Nabi trok u Bantayan. Nabi geujak rata rumoh geutanyoe, geujak meureumpok ngon geutanyoe. Uroe nyoe Habib-Habib dum nyang na di Yaman, Yaman nyan pat geujak keunoe, u Indonesia geujak, u Aceh trok. Man Nabi Muhammad han geujak bak tanyoe, ci neuteumiké siat. Tapi teunyata uroe nyoe Nabi han jeuet geujak lé, Nabi ka wafeuet. Maka Nabi geuteupeue han seumpat geujak bak geutanyoe. Peue geukheun lé Nabi? Yoh gohlom wafeuet Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang jiziarah lôn, isaweue lôn, ba'da mauti, seuteulah wafatku, faka'annama zarani fi hayati, saban watée ijak yoh udép lôn, kheun Nabi. Walau Nabi ka wafeuet tajak bak Nabi, saban lagée tajak yoh udép. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe ka kajak bak lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu kah. Geupeuwajéb droe geuh Nabi. Nabi geupeuwajéb droe keudroe geuh. Wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat. Peue ta syafaat? Pertolongan kepada geutanyoe di uroe akhé. Ha, meunyoe ka tajak bak Nabi. Hai mi eu, lôn tanyong bak droeneuh na hawa jak keudeh u Makkah, bak kubu Nabi? Cit nyan jawaban. Gohlom lôn tanyong, ilôn ka kuteupeue nyan jawaban. Teuntèe na hawa, hawa. Man pakon hana neujak, teuh na péng, peugöt depu beuôt teuh. Man pakon hana neujak, lôn tamah taloe takue. Pakon hana neujak, lôn peugöt pageue. Pakon hana neujak, barosa hawa lôn PCX hai Teungku hai. Nyan meunyoe lagée nyan cara kon u Tanoh Suci, u tanoh anoe han teumeung jak. Pulo Tanoh Mirah, Tanoh Abang cit ka Jakarta. Hana yakin lam até. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun nyang na di Bantayan Barat nyoe, nyoe ureuëng tuha awai. Awai that ureuëng jih, yôh gohlom teuingat droeneuh watée nyan dan gohlom teuingat lôn, na teuingat neuh. Peue ta geukheun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang han igrob lam leusong. Nyo kan? Meunyoe na até padé diglé iwoe u gam, kan até nyoe. Meunyoe até nyoe Teungku leumo beu raya até. I gajah cit ubé yong ma até. Tapi makna até nyoe na niet lam até lagée ceurita seumayang bunoe. Meunyoe na niet lam até padé diglé iwoe u gam, geumeupadé bak binéh glé. Jameun geutajok, geutajok padé, risiko rayeuk, ipajoh lé tikoh, uroe ipajoh lé tulo, malam ipajoh lé bui. Geuék geupeudeb suwa, geuba senter, geupeudeb lampu seurongkeng, geupeudeb suloh, ngat gadôh bui. Hai geupike, geupeuék rapai, geupéh. Lam glé, lam padé, pum, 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 pum. Iplueng bui. Teududoe ka teungeut bui. Geupiep-piep rukok, hai geupike lé dudoe geuduek teungeut ka nyan, jaga bui. Abéh ipajoh lé bui siblah ipajoh. Tinggai siblah, geuteumeung koh geumeurupah-rupah ngon tulo, ét lhée boh umpang geuteumeung puwoe rumoh. Pakon? Na niet, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Na niet, padé diglé iwoe gampông. Tapi meunyoe hana niet Teungku, padé lam umpang han igrob lam leusong. Padé lam guni geupeuduek sampéng leusong, han geuteumeung top. Kheun lé peurumoh singoh tatop padé, itôh ujeuen ban beungoh. Sampoe poh 12 ipiôh, geukheun lakoe lusa tatop. Lusa raya geujak bak ureuëng sakét u Blang Sikuci. Lusa raya tatop geujak bak ureuëng meukawen keunoe keudée pliek. Lusa raya tatop geujak bak ureuëng meulinggai keunan u Dama Pulo. Lusa raya tatop meulinggai droe geuh. Sampoe meuninggai droe geuh han geuteumeung top padé, hana niet. Ci meunyoe na niet Teungku. Hana uroe, hana uroe tan ni. Geucok batée ubé boh u meudua boh, geutot beusuwom geusak ju lam umpang. Masak padé, geutop aju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh meuteumeung. Nyan maka geukheun, meunyoe tatuoh tapeulaku, boh labu jeuet keu asoe kaya. Han tatuoh bak tapeulaku, aneuëk-aneuëk teungku jeuet keu beulaga. Nyan, ni kala. Meunyoe meunan mi, pakon han leupah? Tatanyong teuk ureuëng di Bantayan Barat, padum boh KK di Bantayan Barat nyoe? Na KK di Bantayan meu-300 boh, leubeh na. Na kan? Leubeh na. 300 boh KK, ci tanyong bak 300 boh KK, padum persen ureuëng nyang na jak u Tanoh Suci, geujak haji atawa geujak umrah di Bantayan nyoe? Hana meusaboh persen. Ureuëng jak umrah, dubnoe ramé ureuëng, lhée droe ureuëng jak umrah. Peue laén han mampu Teungku? Ulak. Man pakon han geujak Teungku? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Ngon kriet meukaleueng. Nyang keu bak pinah kriet nyan payah that. Nyoe lakée meuáh. Kon meugeutanyoe biasa, trok bak teungku ladôm nyoe lagée. Nyoe lakée meuáh sabe-sabe teungku teuh, teuk tampakée. Gadoh tapeugah keu gob, droe teuh hantom tajak. Cit takalon teuk di Jawa teungku leubeh susah ureuëng udeb di Jawa. Di Jawa mi, kiyong lam blang nyan, kiyong lam blang nyan, kiyong mah. Tanyoe di Aceh ikuet ipreuk ateueh jalan, digiléng lé moto bée mang, masya Allah. Ya ra kuno beurakon ku rujih kon, nyang teutiek meunan jalan, uma bée, hanyi bée. Kiyong mas, hana soe tueng. Di Jawa kiyong mas ipeusapat, isambai, ipajoh. Uleue di Jawa, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, teungku nyoe mandum plueng. Karu dakwah-dakwah uleue beunteueng. Di Jawa uleue seudong payah iplueng, kon iplueng ureuëng, uleue payah iplueng. Jipeulét uleue, jiteugom uleue, jiteumeung uleue, jikoh darah ijép. Ipluek uleue teungku asoe ipeugét keu saté. Tanyoe saboh ibeudôh buya inoe di Bantayan Barat. Blub ibeudôh buya lam krueng nyan. Saboh kabupaten karu ureuëng. Buya iteumé, buya, ukuk raya, buya. Bujak bandak kala ubé meuruwa raya. Di awak poto ateueh bak u geudong. Ubé raya. Igat nyampi 8 kilo dia jauh kan ka ubé raya. Hana. Hinoe tanyoe ék buya saboh plueng ureuëng. Di Jawa, buya payah plueng, jitiep buya ramé-ramé. Iteumeung buya, ipluek kulét, ipeugöt keu silop. Iteumeung kulét, ipeugöt keu tah, ipeugöt keu dompet, ipeugöt keu taloe keuieng, asoe ipeugöt keu saté, nyan ban makanan. Nyan ban susah udép di Jawa. Tanyoe Aceh Teungku, eungkot lélé jumbo ipeusabai gob, "Neupajoh bang, kulét je." Nya kan? Nya, masôk lôn. Nyan ban teuci ék tanyoe ureueng Aceh. Lélé jumbo han ék teuh. Iléh ipeugah lé ureueng, "Hai nyoe han ék memang han ék." Han ék teuh. Ilôn han ék kueh. Tapi Jawa nyan macam trok bak tikoh ipajoh nyan ban. Di Jawa taeu teuh ureueng mita péng ku broh imita ku. Ipeusapat broh, rupanya broh jeuet keu péng. Nyoe meusti lagèe nyoe dakwah broh neubeudôh Teungku abéh nyang kaca kuah ipeusapat. Péng. Igob broh jeuet keu péng. Itanyoe i Bantayan Barat nyoe, péng jeuet keu broh. Leumo meunyoe tapeubloe jeuet keu péng bah. Ubé-bé raya leumo. Tapi ternyata leumo lheueh keudroe. Malam hana meupat weue teuh. Kaméng péng beuka. Kaméng lheueh lam lampôh gob ijak. Nyan ureueng Aceh, keubeue, keubeue lheueh. Meujuta ayong. Entai ka gadah barô jak bak Abu Paya Pasi. Abu kalon sigoe leumo lôn. Untông na geutôi lé Abu ilôn, kon kuak peurabe-peurabe leumo droeneuh bu aku. Alah Abu galakai, meunyoe bak lôn teuh kèe nyang kujaweueb. Hana kupeusingoh. Ya, lé ku neujak lé kalon-kalon leumo droeneuh meukeudroe dah, neukalon, nyoe kalon bak lôn, ilôn lé Abu ku laén. Nyang keujeuet ilôn heteng keuramat, nyang keujeuet ilôn. Dah man saduek droe ku ngon Abu Paya Pasi. Alah ulama-ulama geuh akai geuiem geupeugah cit nyak kalon keulai. Na insya Allah na tameudoa. Meunan geujaweueb kan? Ha, meunan. Saba that-that. Ilôn kan? Lôn piôh-piôh bak Abu Paya Pasi, teuh lôn, Abu Paya Pasi, kok eu lôn. Teuh siat geuduek seungab ureueng trok mumat jaroe icôm ibalek-balek. Oi, meutamon, iya meutamon, iya kuah tu. Sira beudôh Abu seungab, pak geupru lé. Cok lé. Habéh kaca kuah mandum na nyang lam jeragen macam pru-pru. Geumubuet pih Abu. Meunyoe bak lôn iba-ba nyan, kutoe ju pinah keudeh nyan. Mita sanyo mantong bri buet taraja bak sanyo kacok keudroe keuh. Dua boh sanyo, awak meuraja saboh. Keumudah-mudah nyan, keujeuet lôn kram-krum kaju, keujeuet item keuramat ku. Ilôn tibak brai raja dai lah, irigasi ju kupruh kacok keudroe keuh inan. Bukai lé. Itanyoe Aceh mudah, péng jeuet keu broh. Tapi ternyata watèe taeu awak Jawa susah bak mita péng, awak Jawa jak u Tanoh Suci. Awak Jawa u Tanoh Suci. Watèe taeu di Jawa, di Tanoh Suci nyang jeuet keu supir moto, awak Jawa. Gadôh-gadôh tanyoe Tanoh Suci nyang jak seutôt, awak Jawa. Nyang tukang magun di Arab, awak Jawa. Ilôn na pernah lôn kalon awak gulong tika lam Masjid Madinah. Lôn peurati, lôn tanyong dari pana? Dari Jawa, Jawa Barat macam tu. Awak Jawa. Maka teupeuleumah bak TV seudi di keudeh. Tukang ojek naik haji. Tem haji. Security naik haji. Security naik haji. Na nyang leubeh viral lom, tukang bubur naik haji. Sampai jeuet keu filem kan? Tukang bubur naik haji. Igob imeukat bubur. Gampang kong kulak imeukat jak haji. Inoe Bantayan nyoe na nyang tukée sawét. Hana geujak-jak haji lé, ho keuneuk jak. Hana jak haji. Itu ka hana jak-jak, dalam panggilan Allah tu. Peue preh undangan malaikat maut trok rumoh ni. Nyoe alamat ipreh kée lé tukée sawét sama layo. Kalau ya ijak droen betersentuh até ni, nyoe ta Teungku peugah. Nyoe. Nyang muda-muda ho, nyang muda-muda malam nyoe, ci beubeuhe sigoe dub na beuhe kah jak u Tanoh Suci. Lôn teuingat that, amanah Walid Kama Lubu na. Walid Kama. Ilôn banyak keu lôn jak dakwah-dakwah wayah Lubu, bak Walid Kama geucok geupuwoe u dayah keudeh. Sampai meuturi ngon Walid Kama. Bak saboh uroe lôn neuk jak u Tanoh Suci, lôn peugah bak ureueng i rumoh, "Ya Allah, hai, tanyoe rak tanoh, rak Aceh Timu tajak." Keupeue tajak rak Aceh Timu? Lôn peugah, meunyoe tajak rak Aceh Timu, nyoe meurumpok nyang peurtama Abu Paya Pasi. Kadang meurumpok Abu Wahab Matang Peureulak almarhum lôn peugah. Meurumpok Walid Kama almarhum ya Lubu lôn peugah. Nyan sidroe ureueng nyan lôn turi lam kawan. Hana geuturi lôn, lôn turi ureueng nyan. Rupanya nyan lôn kheun, lôn beudôh rak Idi lôn jak u haji watèe nyan. Ban lhèe droe ureueng nyan meusapat ya Arab. Ban lhèe meusapat. Teumasok lôn yue sie keureubeuen bak Abu Paya Pasi watèe nyan, yue sie dam bak Walid Kama sang. Lhèe keureubeuen bak Walid Kama. Ya. Geukheun lé Walid Kama watèe manasik haji, soe peureulèe beukaya jak u Tanoh Suci. Na peureulèe beukaya jak u Tanoh Suci. Walid Kama na peureulèe-peureulèe jak u Tanoh Suci. Hana ibarat noe gaya geupeugah cara droe, geutrok meuseureutôh juta leubeh, geujak bacut-bacut, geujak u Malaysia, geujak u pulen, u pulen, gaya watèe nyan ka meurumpok di Tanoh Suci. Ya. Nyan. Tanyoe han sagai. Ci na beuhe aneuk muda, ho aneuk muda Bantayan malam nyoe. Ci beuhe sigoe. Ci neukalon awai dari Palembang, bèk salah lôn tuan, nyang viral ngon Honda Nmax ijak u Tanoh Suci. Na teuingat neuh, bak HP peuleumah, bak TV na. Iba aneuk-aneuk saboh, 3 buleuen trok keudéh u Tanoh Suci na kan? Ban-ban nyoe viral lom bak HP nyang ipeuleumah, ngon itangen ijak u Tanoh Suci, ngon itangen. Tangen-tangen. Nyang jak ngon Honda nyan, teududoe, dari karena na ipeuleumah merek Yamaha, watèe woe, Honda ureueng nyan ilakèe bloe lé ureueng 1 miliar. Honda nyan, 1 miliar. Ibi Honda nyang leubeh hebat lom lé Yamaha watèe nyan. Ha, ni, gara-gara nyan. Nyoe ka ngon itangen, wan. Itulak-tulak ikeu Masjidil Haram itangen. Ngon dari Indonesia geujak. Ngon itangen. Itangen ngon Honda leupah Tanoh Suci. Awak i Bantayan Barat, moto-moto na sampai rumoh, hana jak-jak. Hong neujak. Ci neuteumike that. Geuhisab lé Allah, geutanyong lé Allah. Nyang ngon nyan meuramah teuh udép. Ya. Ci malam nyoe aneuk muda, lôn ulang sabe. Adoe aduen lôn tuan, adoe. Hai, na beuhe keuh Honda nyang kana ci peubloe sigoe jak u Tanoh Suci. Nyang meusikah na Honda, Honda ka peubloe. Nyang Honda-Honda lawét nyoe nyang model na nyang lagèe Scoopy nyang Vespa nyan. Na ureueng peugah malam nyan i Banda Aceh, nyan lé 60 juta yum. Honda. Padum? 70. 70 juta yum. 70 juta nyoe padum boh tiket haji kan? Engka dua boh tiket haji nyan. Tiket-tiket umrah. 70 juta nyoe Honda. Ci tes peubloe Honda nyan ju sigoe. Lheueh peubloe Honda nyan, beudôh jok ju, beudôh jak umrah sigoe. Troh keudéh tadong ikeue Ka'bah. Nyan bak pintoe Ka'bah ubé raya nyan meuh. Tadong bak Multazam, nyan bak teumpat ro ié teungku nyan meuh, ipeugah ubé raya nyan. Peue ata kheun tanyoe bak ro ié nyan. Ya, alheuh nyan teungku tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim. Nyan hinan tadong, taklik teungku, beuraya taklik, tamupèt-pèt. Malèe teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Ci sigoe, peubloe ju Honda, jak laju. Nyan, dit nan, na beuhe peungorbanan. Deh-deh dikeue Ka'bah tadong. Taklik beuraya na. Tameupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah, jiôh kujak, ya Allah, teungku i Bantayan Barat, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah. Abéh tanoh ka kutinggai, ya Allah. Tanoh anoe, tanoh mirah. Nyan tanoh abang. Ubé na tanoh nyang ka kutinggai nyoe ka kujak keunoe bak Droeneuh, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, tatunyok-tunyok di Ka'bah. Ya Allah, kupeugah bak Droeneuh. Honda ka kupeubloe, ya Allah." Tameungadu bak Allah. Honda ka kupeubloe, neubayeue Honda lôn, ya Allah. Talakèe bayeue lom. Ha, neubayeue Honda lôn, ya Allah, dan ku. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz. Tapeubloe Honda biasa, talakèe Honda Jazz. Tapeubloe dua boh ban, talakèe nyang peuet boh. Ha, ironomi, nyang na-na jeulamé keunan taloe takue taneulakèe uroe jih nyang 20 mayam. Peubloe laju nyan. Jeulamé. Hai teungku, jeulamé sayang, teungku paki, teungku, hai peue sayang jeulamé, meunyoe maté lakoe nyan meukawen ngon lakoe laén, ba jeulamé laén lom. Meunyoe maté lakoe nyan tajak keudéh cit mantap that, idéh ju talakèe, "Ya Allah, ya Allah. Lôn, ya Allah, jeulamé ka kupeubloe, jeulamé lakoe awai, ka meulinggai. Neubi lakoe laén, ya Allah lah, nyang geulantoe." Awak Arab, awak Arab. Meureumpok awak Arab, oh, kok ganteng ureueng. Raya panyang putéh, oh, pokok jih kok woe panggai. Lakoe nyang kana nyan, jeuem pakèk bèk. Lakoe-lakoe Aceh nyang pane na, reutak-reutak tanyoe ngon. Ha, ladôm raya panyang, hi na meu'oh saoh. Ladôm lagak ganteng beurewok ureueng simete kuto. Ha, meutanyoe peugah. Na nyang ganteng putéh bacut asam urat. Tapeucikok aki hanjeuet peuteupat. Ci beubeuhe teuh. Ha, nyang teungku-teungku, nyang meuteungku teuh angén. Ha, ci. Treh ju peubloe ju peue nyang na. Ci treh na tanoh-tanoh ata pusaka peubloe ju keudéh nyan. Hanjeuet sukat-sukat ata pusaka. Duek deungon pusaka nyan. Igok ka iék JRG teuh mantong ngon pusaka. Peubloe jak ju Tanoh Suci keudéh. Meunyoe meunan nyoe cinta. Hai, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nyan ka gisa bak seuhat bunoe cinta keupada Nabi, tapeurayeuk uroe lahé Mieu. Allah Taala meunyoe ka geupeumulia saboh-saboh beunda, geupeumulia beunda barang laén nyang meunyangkot ngon beunda nyan. Na muphom? Hana. Meunoe mangat muphom. Quran mulia peue han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Cicok kulét leumo nyang hana mulia nyan rhah beugleh adèe beutho peugöt keu lapék Quran. Mulia peue han? Poh 3 malam ibeuet. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Icôm Quran. Ban icôm Quran ka meucôm kulét leumo, pakon ka meutipék bak Quran. Ha ni. Cicok kulét leumo teungku adèe beutho peugah keu tambo. Lhat bak meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk muda. Hana iteumeung kayèe ngon goe peunyampoh jadèe. Iék icok ipèh. Oh. Geurubam-geurubum dipèh tambo. Sangkira jih peugah haba itanyong lé kulét leumo, "Bang, keupeue poh 3 na hambo kèe?" Geuseuôt lé ureueng poh, "Sawo hai bangai." "Man sawo keupeue neupoh lôn?" "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Meunyoe meunan cit neukalon, até salah meungon meuramah deh. Maka dalam agama nyoe na adab berkawan, na adab dan hak-hak geutanyoe berkawan. Maka bak meungon nyoe teungku kon mandum ureueng jeuet tameungon. Itu lé ureueng meunoe, "Alah penting. Kita berkawan itu kan jangan pandang-pandang bulu, Pak Teungku." Beutôi, jangan pandang-pandang bulu, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Na adab tameungon. Na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi. Seukeudar bayeue ié abéh urusan, hanjeuet ba u rumoh. Na ngon nyang jeuet ba u rumoh. Sidroe teungku tameungon ngon teungku, tabeudôh taba u rumoh, trok u rumoh geutanyoe, geuseumayang bak rumoh geutanyoe, geupeurunoe tanyoe seumayang, pulan hana beutôi, geuprotes geutanyoe. Alhamdulillah, ya. Tapi na ngon teungku hanjeuet ba u rumoh, i keudè kupi sagai. Itanyoe peurumoh teucukôp tari, putéh licén peurumoh, kôb lagak. Tanyoe lakoe hana ganteng. Tanyoe hana lagak, tanyoe lagèe na droe ju itam klé, ngon model droe keumeusé. I peurumoh kôb lagak, i sinang nyan pih lagèe kiban roh item ngon tanyoe meuramai. Rupanya kôb lagak peurumoh, nyan na ngon teulaén, meusi na ngon teuagam, ureueng putéh raya panyang ganteng, nyan bayeue ié keudè bèk ba u rumoh. Meunyoe ka taba ba u rumoh, meuramah teuh. Itanyoe teuseupôt tabeudôh tajak u laôt, idéh talaboh pukat, ijih i rumoh tanyoe ilaboh bak tuasan tanyoe. Hanjeuet ba u rumoh, ka keuh seukeudar mantong. Ya, beuna. Meunyoe meunan adab berkawan. Rupanya ci neueu teuk bunoe, Quran watèe meungon ngon kulét leumo, meungon ngon Quran kulét-kulét leumo mulia. Tanyoe udép tanyoe lagèe. Meungon ngon ureueng gèt, ngak gèt tanyoe. Ikah nyang na Facebook, nyang na puta na ikheun, nyang na uroe nyoe TikTok, meungon ngon ureueng gèt. Mita abu-abu geumeungon, nyang ma abu. Bèk ngon abu cit ureueng gasien ngon abu laôt, ka meuramai. Ya kan? Uroe jih kan teutakheun sang keubeungèh jitamah kheun keu lôn macam ikheun. Uroe nyoe ka rhot watèe. Ilôn ka hana beungèh ku keu ikheun keu lôn, tapi bak ikheun keu ulama, iteunak ulama, hai taeu. Nyan ka. Nyang meunan meungon beugèt. Na ka deungö? Mita ngon nyang gèt. Inan minan deungö mantong. Ha, ka. Meunyoe meunan cit neukalon teuk. Hai. Aneuk miet muda nyang na di Bantayan Barat, na tom neueu ureueng teuimumat jaroe ngon sidroe ureueng meunoe iteugom. Iteugom jaroe icôm ibalek. Ibalek-balek, na kan? Ureueng nyang icôm jaroe nyan kan? Na, soe inoe meusi? Abu Paya Pasi. Na hawa jaroe kah beuicôm lagèe nyan? Hawa ku teungku. Hana payah beuet. Hana payah beuet nyoe nyan masalah. Man kiban cit, meungon ngon ureueng nyan ju. Ngon abu nyan meungon. Meungon ngon abu Keudè Dua, meungon ngon abu Paya Pasi. Ngon ureueng nyan ju jak, jak beurapat ngon abu Paya Pasi. Teutrok abu Paya Pasi, teugom ju siap, ya. Nyan bak jaroe abu ju. Mat jaroe abu, ya. Culok jaroe tanyoe lam geutik abu. Watèe jaroe abu lam geutik tanyoe, meunoe tawa. Teujak abu kan ka iteugom lé gob jaroe abu, siap iteugom jaroe abu icôm. I jaroe tanyoe cit lam geutik abu, tajok ju jaroe tanyoe. Malam 10 droe ureueng èt lhèe ka meuramah iteugom jaroe tanyoe icôm. Jaroe abu li balek-balek iteugom jaroe tanyoe. Jaroe icôm, tinggai lam até teuh mubuet, lheueh nyan cirek keuhan takheun. Ngon pakon icôm jaroe tanyoe, tameungon ngon ureueng icôm jaroe. Watèe peumulia Abu Majo Khauri, tanyoe sampéng, silakan. Ah, ni, tanyoe ka meukhanduri. Meunyoe meunan meunurot ngon ka Nabi Muhammad geupeumulia Tuhan. Meugeupeumulia teuk barang laén nyang meusangkot ngon na, lôn peugah bacut-bacut malée. Hai mi eu. Trok bak silop Nabi geupeumulia Tuhan. Kon uroe Maulud mantong mulia. Silop Nabi mulia. Lôn ceurita keu silop yuk. Bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Uroe nyoe Masjidil Aqsa nyang teungoh jipeutheun lé ureuëng Palestina. Masjid mulia, lhée boh masjid paling mulia di dunia. Pertama Masjidil Haram, kedua Masjid Nabawi, nyang keulhée Masjidil Aqsa di Palestina. Meunan péng tajak keudeh. Rindu teuh. Ikah nyang inoe lam kawan nyoe hana ka keubah aka-aka baroe sa keudeh tajak. Tatéh lom, meunan udeb keulayi aka nyan. Bék inoe até-até Aceh inoe ka jeuet lagée nyoe ju. Ideh tatéh keulayi. Sakét até teuh taeu. Hai mi Nabi Musa, watée geuneuk tamong lam Masjidil Aqsa watée nyan, geubeuet gaki, silop bak gaki. Neukheun lé Allah Taala, "Musa, suet silop. Bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam meuseujid. Meusti tapeutamong silop lam meuseujid jeuet, Teungku? Jeuet. Pakon jeuet? Lam Masjidil Haram ipeutamong lé ureuëng. Man cara jih, cok silop, rhah beugleh, pasoe lam plastik, bulok. Maka peutamong silop cit. Ah, peuduek lam langtah, peuduek lam meuseujid, bék cue silop. Meusti ngon ipatu jeuet, Teungku. Ureuëng jaga Ka'bah, polisi jaga Ka'bah, pakai ipatu. Meusti bak meuseujid tanyoe jeuet, Teungku, tapasoe tamong ipatu lam meuseujid, jeuet. Pakon jeuet? Dalam kitab na huköm sampôh dua sipatu. Ya, gurée? Ya. Huköm sampôh dua sipatu, meusti lheueh neutueng seumayang ka suci, nak neusok sipatu. Teududoe neubeurangkat neujak, neuék moto, neuék moto. Dudoe pruet iteubiet geunteut. Piôh bak saboh meuseujid keuneuk seumayang lom droeneuh. Treun ju ngon ipatu nyan tueng seumayang beugét ju, teutroh bak ipatu, hana payah sut aki, Teungku. Hana payah sut aki bak ipatu, cok ié sampôh ateueh sipatu. Jeuet. Tapi dengan syarat-syarat tertentu. Sipatu beututôp tumét. Beubék tumbôh ié sipatu nyan. Meusti lagée ipatu pacok kan? Jeuet. Teuma hana soe peubuet bak tanyoe dan hana peue tre-tre peubuet habéh teuh. Meusti tatamong lagée nyan ngon ipatu ju, ipatu syarat beugleh bék meunajih. Man ié Arab Teungku ka hana najih. Hana nyang di sekitar Masjidil Haram nyan pane na unta, hana binatang, hana gleh ju. Nyan jalan-jalan irinso deh, jalan irinso. Mai tanyoe meunyoe lagée nyan peue, peue salah? Ngon Pajero Sport tajak. Pakai ju ipatu lagak. Teutroh bak meuseujid, tayue peudong ju bak teurah nyan ju siap ju. Ya, meusti lagée meuseujid teupin batée ka na seumén ju. Taék ju keunan. Tueng ju seumayang, tamong ju lam meuseujid. Teuma i Aceh hana peue tatéh, imat ramé-ramé lam WC seumpom. Pakon i seumpom Teungku, ikheun pungo. Ngon ipatu tamong meuseujid. Ya, padahai awak kheun pungo. Han taibeuet. Jareueng, maka nyang jareueng-jareueng hana peue tapeubuet nyoe. Contoh keu ureuëng bi saleuem. Adab cara bi saleuem, ureuëng sidroe bi keu ureuëng ramé. Meusti tajak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," tu ureuëng. Tajak Samadiyah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana aneh, tapi ci neuseutôp moto rayeuk saboh, boh Kurnia Anugerah. Oh, neuseutôp blak idang. Ho, banda. Neuék ju neukheun, "Assalamualaikum." Nyang ubena ureuëng lam moto geuhah bah. Nyang cit ingat laju, nyang geuramah ju, ya awak lakée seudeukah. Awak lakée seudeukah, padahai teuh neujaweueb banda cit. Seubab hantom ureuëng peubuet. Nyan meunan. Rupanya Nabi Musa ka geubeuet silop, suet silop. Bék pakai silop lam meuseujid, leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Meubruh Nabi Musa geusuet si, itu Nabi Musa. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langét. Ban tujoh lapéh langét nyoe teumpat mulia. Nyang tinggai di langét makhluk mulia, malaikat. Nyang tinggai di langét nabi-nabi. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, macam nabi dum tinggai. Nabi Muhammad geuék u langét ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujoh. Watée trok bak langét nyang keutujoh, hinan na aras. Aras teumpat nyang paleng mulia di langét. Rupanya watée trok bak aras nyan, hinan meusapat malaikat, aras, kursi, loh, kalam. Nabi tanyoe muphom nyoe teumpat mulia, maka Nabi geusuet silop. Teungoh geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bék suet silop. Gilho aras nyan ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata, leubeh mulia tayub tapak aki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya. Dak bukan karena gata Muhammad, meusapeue han lôn peugah, meuarah tan. Gilho aras ngon silop gata." Ngon silop juga ék Nabi Muhammad karena perintah Allah. Nyan trok bak silop geupeumulia lé Allah, silop Nabi meunyangkot ngon na, nan tu'oh silop Nabi. Silop Nabi lakée meu'ah nyang na sôk-sôk tupi haji lagée nyoe nyang putéh ladôm kan. Ka na watée nyang na meugamba meunoe. Gamba sab garéh meunoe teupeudong meunoe lagée hi pintoe geureubang meuseujid ka na ya teuh ulée teuh, ha. Nyan keuh nyan replika silop Nabi Muhammad. Man keupeue peuduek bak ulée Teungku? Ulée adalah aras. Aras artinya tempat yang, aras bak manusia ulée. Nya, maka peuduek bak ulée nyoe teuh. Keumuliaan silop Nabi Muhammad bak ulée. Padahai tanyoe ka na ulée laén di miyueb. Hai maksud jih ulée teuh, bèk ho laén po. Tapi karena aras makna tempat yang tinggi, peuduek bak ulée nyoe. Ya, neukalon. Meunyoe meunan trok bak silop geupeumulia lé Allah. Mi eu. Ali nyan mulia Nabi, geupeumulia darah Nabi lé Allah. Darah-darah mulia. Bak saboh watée Nabi neubeukam. Nan deungoe leubeh teuk. Peue ka jeuet peue? Nabi neubeukam. Watée neubeukam Nabi tanyoe Teungku geucok darah geupasoe lam kaca lagée nyoe. Ha, pasoe darah lam kaca geupasoe darah. Ha, pasoe darah lam kaca lagée nyoe. Maka na sunat beukam. Peuteubiet darah. 40 uroe sigoe geuyue beukam. Pakon uroe nyoe ureuëng keunong stroke? Tekanan darah tinggi. Karena darah tinggi that han ék lé ipompa, darah han ék dicerna, sehingga kan bum reubah stroke. Jameun na ureuëng keunong stroke. Di Bantayan nyoe hana. Pakon hana? Hana darah tinggi di jameun. Uroe nyoe watée ditensi darah tanyoe na darah 500 iék. Gara-gara iék darah 500 rubah. Jameun hana. Pakon? Seubab ureuëng Bantayan nyoe jameun Teungku hana jeuet keu peugawée. Ureuëng Bantayan beungoh geujak u blang, pulo nyang pat batagoe nyan. Ya kan? Dama pulo. Cit buet nyang pat keu blang mandum. Tapi dah beungoh jak u blang. Watée geujak u blang ikab lé lintah. Tée geuwoe siat lhée-lhée boh lintah. Bak droe geuh lhée boh, bak leumo dua boh, mong boh upo lintah. Meuhuhu darah. Hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Tabeudôh tajak u keudè jameun lam keudè taduek ka meureuet, ka reuet darah. Hana peue. Rupanya ka rô darah. Iteubiet darah. Hana ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok. Hana ikab lé jamok, ikab lé pijét. Pokok jih bagian darah saja. Man lé i blang siuroe dua geuh siuroe beungoh tajak u blang, seupôt tajak u blang, darah sabe teubiet. Rak na keunong darah tinggi. Cit anseb darah sabe. Maka ureuëng awai sa ka geujak keunong sie kaméng nyang lam blang, pajoh khauri si blang geukheun, ya, tambah darah. Ya, tambah darah. Tambah darah, cit darah hana lé pahan geutambah. Ureuëng nyoe soe taneu'eu lom. Ureuëng kabeh keureuja hebat-hebat. Ta-eu Pak Camat tajak bak khauri blang. Geujak duek-duek sagai pem-pem nyoe duek-duek peugah-peugah haba. Meunyoe na cok HP foto-foto, pajoh cit ka hanjeuet lé. Nyo. Saat nyoe lôn kalon ngon geukheun bak lôn, neupiôh keudeh bèk lé, neuboh di rukok batok ni. Nyan, uroe nyoe barô geupeuingat lôn, jihèk geupeuingat geuh nyan. Lam keuleumbu geupiôh rukok. Nyoe rahsia Pak Camat. Sebenarnya nyoe peugah, tapi ka rhom peugah. Sebab palak aku bagi atam lôn tu. Ilôn makan nyang kumurno. Bukai lé, kan nyan lôn kupeugah. Uroe nyoe kaya ibuet si kaméng. Wah, darah tinggi. Ibuet keurupuk meuli, asam urat. Ibuet boh reuti, hai uma, nyan pih alergi. Ibuet udeueng wat, aduh, kolesterol. Keurupuk muling hanjeuet, si manok hanjeuet, si kaméng. Péng kok jai, puta dan apa jo? Tiang listrik dah gureng. Ka geupeuyö lé Allah ngon udeb. Nyang le-le péng ka hanjeuet pajoh, nyang gura nyang jeuet pajoh ka hana péng. Teuh tajak bak dokto, sakét até. Bai ureuëng kaya ipeugah lé dokto, "Pak, droeneuh udeueng wat hanjeuet keunong, susu bék keunong, Pak. Nyang leumak-leumak bék neupajoh, Pak. Sie kaméng hanjeuet." Puta taneu'ut meukan batée tareuboh talawok ngon u. Ya kan? Nyan di ureuëng kaya. Nyang gura teuh keunong tanyoe gasien. Bai ipeuriksa, "Aduh, Pak, darah kureueng, nyoe beu le kacang ijo, susu, Pak." Alèh nyan si kaméng teugoe-goe, cit han ék tabloe. Maka karab rot tareugam boh soh, Pak, kusoh sigoe dokto geutageulet ma, keupeue keu lôn nyan jak peugah. Ikei ka jameun nyan hawa aku. Ya, mi kan? Udeb hana tatu'oh lé ka. Teungoh geupuya-puya udeb lé Allah. Ngon makanan geupuya. Nyang barokon, teugeue kaméng gob blang-blang, geutiyup, puak, pung, puak, ngon tanoh geugeulawa kaméng. Uroe nyoe ka keu kaméng, keu sie kaméng, ya. Untông jih peugah kaméng, dam jih peugah haba kaméng, keu kaméng. Uroe jih neutiep kèe saboh nyan, uroe nyoe kaya neukeu kèe. Ka. Uroe nyoe hai mi nyang keunong darah tinggi jak Medan. Teutrok Medan na terapi lintah. Icok, icok bak ruang ngon jarom, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Theun di ureuëng ikab lé lintah, peue-peue boh ipeukab lintah. Ladôm bak muka, nyoe bak muka ipék lé lintah. Na nyang sakét ulée, ikréh ulée, icop bak ulée, iteubiet darah ipeukab ju bak ulée. Theun ikab lé lintah. Teuka ijo lintah, bup rot ka troe lintah. Tanyong berapa? 300.000. 300 ribée ikab lé lintah i Medan. I Bantayan, lé ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa?" "Itu lintah gratis, Bang. Singoh lagi lom." Ya kan? Maka Nabi geubeukam. Watée lheueh neubeukam Nabi, neucok darah neupasoe lam kaca. Watée lheueh neupasoe lam kaca, neuhôi sidroe ureuëng, "Hai keunoe kajak ilée." "Peue, ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe kasöm siat. Bék na ureuëng kalon meusidroe pih beuh." "Oke, ya Rasul." Geucok ju darah nyan. Meugeuba plueng teuk darah. Watée geuneuk söm tinggai, geunyom nyoe kusöm hinoe na ureuëng kalon. Kadang na imeusöm inan i likot-likot, i likot bukét nyan. Geuba plueng lé keudeh-keudeh piyeue geuh. Teungoh geuba plueng-ba plueng darah nyan meutinggai geuh teuk. Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Ingat geuh nyoe darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Supaya beumeujampu ngon darah lôn, kiban cara? Ci neuseumiké siat. Jieb, maka geujieb. Ka bunoe ka reuncana jieb, teuma peugah ceurita nyan bacut. Geujieb darah Nabi, geucok plôk geuboh. Geugisa ureuëng nyan bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "100 persen aman." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn." "Kiban neupeugah?" "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Tapi na neukheun lé droeneuh, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Ka na neukheun?" "Hana." "Meunyoe meunan darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn, ilôn kiban, ya Rasulullah?" "Nyang keu lagée nyan ju." "Kiban lagée nyan?" "Nyan keuh mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Nyan, neutrok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureuëng inong bék sampoe eunteuk woe rumoh lakoe batok darah khu u theun glah ya jieb. Meusigoe bandua lam nuraka takot. Nyan, padum boh ka geupeumulia lé Allah, geupeumulia silop, geupeumulia darah. Meunyoe tapeugah ceurita, panyang ceurita. Trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nan Nabi Muhammad, soe nan? Bunoe kali kheun bak lagu, soe nan? Muhammad. Nyan nan Nabi Muhammad mulia. Maka watée taboh bak nan bak sidroe ureuëng sampoe lôn meunoe geuceurita. Pernah lôn ikuti almarhum Abu Keuniré nyang i Bagok, kan? Abu Keuniré. Watée geuseumeubeuet Abu Keuniré, geupeugah lé Abu Keuniré, "Meunyoe takhanduri di rumoh geutanyoe, khanduri udeb atawa khanduri maté, supaya khanduri nyan beureukat, neuundang ureuëng sidroe nyang pajoh khanduri nyan beurôh sidroe ureuëng lam kawan nyang nan Muhammad." Ngat beureukat khanduri. Nyang nan, tapi beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bék meusambong ujong. Bék Muhammad Ramli, Muhammad Yunus, Muhammad Yusuf, bék nyan. Muhammad ju nan. Bék enteuk droeneuh bang puah Muhammad tok, nan nyang soe nan Muhammad, na pakèk tok. Neuhôi ureuëng nyang nan Muhammad neuyue pajoh khanduri, ngat beureukat. Sampoe lôn tanyong bak Abu watée nyan, "Abu, meusi Muhammad nyan pancuri, pakri, Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Urusan ceumeucue, urusan jih ngon Allah. Nyang khanduri tanyoe ka hana mungken jak ceumeucue bak khanduri tanyoe," lé Abu. Ya, nyoe untuk keberkatan. Maka trok bak nan. Maka Allah geumeusumpah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Han lôn azeueb demi keumuliaan lôn, demi keutinggian lôn, la u'adzib. Han lôn azeueb man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Trok bak nan saban ngon nan Nabi na mulia. Maka ada asmaun Nabi, ada Asmaul Husna, nama-nama Allah, boh nan lagée nama Allah nyan. Soe na Asmaul Husna nyan? Abdullah, Abdurrahman. Bak Asmaul Husna kan? Kana meunan? Boh. Maka ureuëng nyang awai geuhôi lam padang mahsyar, nyang nan Abdullah. Nyang ureuëng phon that geuhôi. Abdullah, nyang ubé peureuté Abdullah meurangkat mandum. Ureuëng awai geuhôi geupareksa. Ahli nyan likot nyan barô Abdul-Abdul laén. Abdullah, Abdurrahman, Abdul Latif, hanya Abdul Somad. Likot nyan Abdul Wahid. Droeneuh ho, lôn ka glah sang.